¿Cómo suena un pelotazo? ¿Cómo suena un pelotazo en la cara? En la cara. ¡Bum! ¡Bum! ¿Cómo suena un pencazo en la cara de un balonazo? ¿Cómo suena un pencazo de un balonazo en la cara? ¡Pa! ¡Pa! Vivo. Me explotó en la cabeza. Suena un cazo en la cara de un balonazo. ¡Bra! ¡Bra! Ese no quedó vivo. Quedó vivo, mira como las panteras. ¿Cómo suena un pencazo en la cara de un balonazo? Te voy a... A mí. ¿Cómo suena un pencazo en la cara de un balonazo? Un balonazo en la cara. ¿Cómo suena un pencazo cuando le dan un balonazo en la cara? ¿Le robaron o no le robaron? Me voy a borrar los comentarios. Haz un balonazo. ¿Cómo sonaría eso? Toma, toma. Un balonazo. ¿Cómo sonaría eso? ¡Bum! ¡Bum! Un balonazo en la cara suena. Pa, pa, ¿Qué? pa. Una pregunta, ¿cómo sonaría un balonazo en la cara? Po, po. ¿Y la persona cómo le haría? ¡Oh, oh! ¿Cómo sonaría un pencazo, un balonazo en la cara? ¡Ay! ¡Ay! Pues mira, y dicen que fue robo. Mira, las dejé ganar a las chavalas porque ¿cómo va a ganar la CIO? Decime vos. Van a decir que yo había comprado el árbitro, entonces pues por eso las dejé ganar. Este huevo estuvo como raro. Felicidades, chavales. ¿Cómo sonaría un gol de un balonazo? Pa, pa. Muchas gracias. ¡Cálmate! Yo lloré cuando perdieron, man. Yo te venía a dar el apoyo. Gracias. No ibas a darle apoyo al otro equipo. No, a vos. Sos bandida, ¿ves? Vos sabés de lo que estoy hablando yo. ¿Y dónde está la tacita del chisme? Señores, cafecito del chisme. Hay alguien en el otro equipo que... Yo les venía apoyando a ustedes. Sí, por eso nos agarraron con odio. Por la culpa de Milton Block. Pero bueno, chao, amiguitos. De cafecito del chisme, señores. Eso no se puede. Vamos, Tili. Y así sonaron los pelotazos en la supuestamente. La chavala tan loca.